Bener ya? Ya. Tunggu ya. Ya. Oke. Amir. Iya. Iya. Amir. Suara dia. Amir. Aduh. Amir kenapa? Gue lagi ngomong sama ini perempuan. Amin nih. Oh, tau-tau dia masuk, bak celurit, apa enak. Nah, gue kan apa kata perempuan? Ini lagi tahu gue jande udah lama. Wah, kalau gitu. Ini sama aku. Ngerti dah gua kalau gitu nih. Ini bininya ini. Betul, betul, betul. Tadi. Pada diem mulu sih. Ngerti tinggal ngerti uangnya keluar aja. Ini apa? Iya, Pak. Bener, Pak. Kok ada di sini? Nah. Kenapa ada di sini? Kabur. Kabur. Makanya ada di sini. Dia mau ke rumah saya, Tetira habis digebukin sama dia. Mau ke rumah saya, saya kagak ada. Hidungnya copot, hidungnya copot. Sebenarnya kalau ada umpamanya kemarin saudara. Iya, Pak. Ponakan saya ini. Ponakan. Iya, ponakan. Mungkin ada sini, kok bisa jadi ribut di sini? Sebab apa bisa ribut di sini? Ya, gara-gara kecoa cembongan, Pak. Bukan begitu. Oh. Dia mau ke rumah saya kagak ada, pintunya dikunci. Jadi dia nanya kemari, masuk kemari. Iya. Apa salahnya kita namanya sama orang saling bantu? Dia haus kita kasih minum, Iya. makan kita kasih makan. Ya, tuh bantu-bantu gayu, tuh bantu-bantu merayu. Yang tetangga aja nggak pernah dikasih makan ya, Mak. Pak Amir ini kan emang tahun Pak Amir nggak punya bini. Nanti sini ada sini ya kesempetan buat Pak Amir. Iya. Kenapa lu? Oh, Pak RT. Namanya juga Nunung disuruh tunggu di sini ya Nunung tunggu. Nunggu Bu Ati, Nah. nunggu Nori pulang. Suruh nunggu. Iya. Yang nyuruh nunggu. Amir. Pak Amir Nah sama. itu lah. Mari ke Pak Amir. Nah, itu kan. Ah, boleh saya tahu? Ya, hilang sudah. Ya. Selama ada diem di sini, barangkali diganggu sama Pak Amir. Betul. Gimana Jujur. berani nih? Nggak bohong. Tuh kamu ngomong nu, kalau memang diganggu, oh tak jelurin nu. Kakak kagak ada diganggu. Enggak. Kalau saya nggak ganggu, kalau RT iya masuk kampung luar kampung lu apa yang lu geles-geles ya? Lu, lu. Jalan dua. Dia kan apa? Muter-muter 3 jam tadi Nah, di sini. ini. Nah, ini. RT. Ngelilingin si nu. Iya dikelilingin sini. Oh, cuma apa ini RT begitu? Yang dia. Saya ajak jalan-jalan, muter-muter. Loh, dia jalan-jalan. Jujur amat ya. Kemana? Kemana? Oh iya, nanti saya pikirin, Pak. Mana nih? Pak Amir, apa kabar? Baik. Dari tadi saya tawa geli, Pak, tadi Pak Amir lagi ribut sama Pak RT. Nah, iya, gue minta foto, maksud gue melihat fotonya ada di kelurahan. Kan di sini. Di mana? Tadi di situ. Ya, terus. Ini kan di kelurahan kan banyak kakak. Nah, terus kan kalau orang bikin KTP, fotonya suka ada yang ditinggalin. Ya, mungkin segitu. Nah, maksud gue mau lihat, minjem. Terus siapa tahu kalau salah satu ada yang gue cocok, gue mau nikah, kalau tau gue duda. Saya kira bicara kenapa? Pak Amir aja ngomong, tidak enggak ada saya mah. Iya. Jadi begini, dia maksudnya ngelihat foto di sini ada Oh, yang iya. lucu begitu. Heeh. Begitu maksudnya. Siapa? Ini Pak Amir. Maksudnya ngeliat foto di sini kalau ada cocok, ya kan bisa diambil Pak Amir maksudnya gitu. Oh, Pak Amir. Iya. Udah lama ngobrol sama gua. Ya, Jadi lu salahin gue, tetap aja kagak denger. tak udah pas kagak. Biasa Pak lah. Lagi Pak Amir kayak nggak tahu aja. RT saya kan emang dari dulu kupingnya nggak normal. Sama saya bicara. Oh. Jadi ngomongnya sama Mali. Mali, Heeh. Ngomongnya sama dia jadinya. apa Pak Amir nggak ada asap tuh buat sama kawin lagi? Ya Allah. Lah, gua ngomong, ini sekarang gue mau kawin sekarang. Pak Amir, ngomongnya digempang yuk. Kita nggak hormatin dia RT, salah lah. Ya itu serba salah Pak Amir ngomong narik urat. Sekarang baru mau kawin ini, mau nikah. Mau kawin? Ah! Aduh. Ini Pak. Gitu aja kawin kagak meja rusak gitu. Lih, Pak Amir. tujuan mau kawin lagi. Nggak usah dibilangin, saya mah tahu. Orang dia ngomongnya begitu. Barusan habis ngomong. Terus, Ngomong gua tidak. Maksud gue sekarang gue minta minjem foto, gue mau lihat sama kak. Jadi singkatnya nih Pak Amir mau kawin lagi. Iya. Makanya bergaul dong Pak Amir, kenalin saya. Kalau Pak Amir mau kawin, tetangga saya. Ada di. Jangan tanya. Ini Pak Amir salahnya tadi kenapa nggak informasi ke saya? Tapi gue ketemu si budak dulu. Ya nggak jadi masalah, sekarang bisa lanjutin. Kalau Pak Amir mau kawin, sama tetangga orang cakep umur 18 tahun Pak Amir. 18 tahun mana ada orangnya bersih rambutnya keriting. Percaya, bulu ketek tau gue. Gue enak gelian dia itu. Jangan dianggap. Jangan. Ada anak perempuan 18 tahun tetangga dia. Emang sama siapa aja kalau ada orang datang itu selamanya emang minta uang rokok aja. Suaramu, wajahmu, aduh, gua kalau punya bini begini, belum mati gua kubur nih. Yang enak punya bini begini dipeletak pakein cabai sama kecap. Aduh, Siti, kapan kau dekat padaku, Ti? Bang Amir. Iya, masih ngomong juga. Gimana kalau sekarang Siti nungguin abang? Aduh, ditunggu sama abang. Bener. Jangan dulu, Ti. Sekarang Siti nemuin abang ya? Iya, turunnya dari mana? Bener ya? Iya. Tunggu ya. Iya. Amir. Iya. Iya. Amir. Suara dia. Amir. Amir kenapa sih? Ini Siti, ini Siti. Siti? Dari TV sekarang di sini ada coba. Katanya mau ketemu. Mau ketemu, Jempolnya ada apa kagak? Jempolnya ada. Dia ada 5. Tadi kat jempolnya 5-5-nya nggak apa-apa, Aduh, kakinya jempolnya 5-5 aja. Aduh. Nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa, Aduh. Seneng nggak sih ketemu Siti? Bukan senang lagi, semuanya goyang, Dari jempol hampir bumburan kepala semuanya goyang. Aduh, kesetrum semuanya Siti. Aduh, Siti makan apa Siti? Siti. Makan apa? Makan apa Siti? Makan apa ya? Makan apa ya? Makan paling nirin. Paling nirin? Ya, Boleh? Hah? Jangan, ya, pembunuh, jangan. Jangan. Susu. Susu. Mau coklat ya? Mana sendal gua? Alhamdulillah ya, kita bertangga udah bertahun-tahun, baru sekarang ini saya dipanggil ke sini sama Pak Amir. Aduh, hati saya deg-degan deh. Emang saya suruh Nirin. Oh. Emang sengaja saya suruh jangan bawa mamat, jangan bawa emak. Soalnya kalau lagi ngomong ada dia, pada tuh pikiran jadi tambah butek. Iya memang, kalau soal ngomong gini masa saya bawa orang tua. Ah, emak begitu, anak begitu, dikesampingin aja. Yang penting kan kita berdua ngomong yang dimaksud itu. Kalau ngomong beginian, kalau umpamanya kita ngomong banyak-banyak orang, kalau apa yang nggak jadi, kan malu. Iya, nggak jadi. Jadi dong. Ini umpame kate, kalau nggak jadi kan malu. Iya. Ya yang diharapin sih, ya jadi kan. Saya ini rasanya dari ujung kaki sampai ujung kepala pada gemeter tuh, sampai keluar keringet dingin semua. Maklum deh, udah lame jadi jande. Jadi rasanya kalau ada yang begini-begini deg-degan terus. Bukannya Bu Eti aja. Nih kita ini mau ngomongin nih, ini hati deg-degan nih. Boleh dibelai kalau nggak salah. Ya ampun, kalau gitu kita sehati dong ya. Iya memang, saya tuh ngarepin sekali. Udah lama ya, bapaknya anak-anak pergi ninggalin. Jadi saya ini sebagai perempuan udah lupa tuh bagaimana rasanya kalau punya laki. Bagaimana rasanya dibelai. Bagaimana rasanya disayang. Udah lupa sama sekali. Yo, same kita semuanya ya. Same. Nah, kalau ayah lupanya apa? Gimana mulai ini? Kalau mulainya sih, gampang. Gampangnya gimana? Gini aja, kalau memangnya itu dia yang namanya suami istri, Kalau ada apa-apa, kodenya gampang aja, gini aja nih. Kesetin aja kaki. Nah, tahu deh. Kayak kuda mau kawin. Ya begitu. Udah ngerti deh maksudnya. Atau begini deh, ya, matiin aja TV tek. Hah, pasti deh tahu. Nggak bilang apa-apa pokoknya. Iya. Kalau yang matiin TV-nya Bu Eti, kalau yang matiin TV-nya Nirin? Ah, si Nirin. Si Nirin mah kita bunuh aja, matiin. Nah, si Nirin. Jadi pengantin enggak, urusan tidur kagak, urusan ditangkap mati orang kagak. Isikan. Iya. Ganggu sih ini. Enggak. Kena ini Betty. Gile, repot amat sih Nirin. Halo. Pakai keluarin kue segala teh segala. Enggak pakai dikeluarin gini juga sih udah senang rasanya. Kalau di sini memang serba ada, Weti. Ini kan tinggal ngambil aja. Ibu Eti lain daripada yang lain, lain dulu, lain sekarang. Oh, gue dikasih gini, Rin. Ini hari manis banget gitu ya. Iya, nya lagi saya datang ke rumah Bu Eti, saya melihatnya bener Bu Eti, sungguh. Cakep. Ibu Eti saya lihat persis kayak topo dapur. Tapi sekarang Ibu Eti kayak bulan tanggal 15. Baunya aja sampai nyampe ke dapur-dapur Bu Eti. Iya. Baunya. Wanginya. Iya. Tuh, sekarang baunya tuh. Kayak kambing Wangi lo. apa? Hah? Wangi apa? Wanginya sederhana. Apa? Ke atas kagak, ke bawah kagak. Jadi gantung di tengah. Ah, dia mah bapakan di tengah. Bukan. Ibu Eti, saya percaya Bu Eti. Makanya orang sering dandan, Bu. Jadi kalau sering dandan paling kagak tampang penampilan kita lumayan. Jangan kayak di rumah tampangnya udah kayak kucing kecebur. Maafin Bu Eti kalau saya salah ya, maafin ya. Nggak apa-apa, Rin, nggak apa-apa. Kan ini Bu Eti orangnya Iya. baik, Bu Eti Iya. benar. Anggap nih kursi nggak ada orang nih. Segini gede lo nggak lihat gue. Jalan lo. Bukan kan orang ngajakin ngomong aja kan. Ngajakin ngomong aja lo yang ngomong dia lo salahin. Dan main Bu Ini lu Eti. dalam Masuk deh. Maafin kan, maafin kan. Maaf Ada kan. aja. Orang udah minta maaf jadi marah-marahin kan. Tadi kita sampai di mana ngomongnya? Keset-keset dong. Oh, iya, keset. Itu ya ampun, sebelum Nirin dateng, malamnya saya ngimpi diubur-ubur bak kambing bandok. Nggak taunya pagi-paginya ada Nirin datang ke sini suruh kemari.